Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv 16 diuh gouv nangv nyei. Mv deix gouv naaiv se gorngv taux mbuo seix zaangc mienh naaiv jien-kangv oix buangh zuqc hnangv naaic nyei. Mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc zipv muangx oc. Da'yietv mv diuh naaiv, maaih dauh sai-gorx naaic gaax ninh nyei sai-diex, seix zaangc mienh naaiv hnangv haaix nor cingx daaih ziqc zinh nor. Ninh nyei sai-diex zorqv duqv norm la'bieiv daaih, heuc ninh dauh sai-gorx naaic dorh jienv mingh wuov ndiev hei mingh maaic. Mienh bun mbu'ziex nyaanh mv baac aeqv, mv dungx maaic. Dorh mingh maaic gaax mienh bun mbu'ziex hnangv nor. M'hnoi naaic ninh nyei sai-gorx se nanv jienv norm la'bieiv naaic, dorh mingh taux ndiev hei naaic, baaih jienv naaic hei-horngh maaic maah. O, ziangh hnoi zuov mv maaih haaix dauh daaih maaiz, mv maaih haaix dauh daaih naaic naaic. Zoux gau maaih nduqc dauh ninh mbuo ndau hei nyei mienh naaic, ninh mbuo buatc korv-lienh, ninh mbuo cingx daaih daaih taux daaih naaic gaax mv dauh sai-gorx hnangv haaix nor maaic nor. Mv dauh sai-gorx ninh gorngv ninh zungv hiuv, ninh naaic gaax wuov dauh bun duqv mbu'ziex. Wuov dauh gorngv se nyungc ninh korv-lienh nyei naaic, la'bieiv hnangv zoux mv benx haaix nyungc. Mv baac aeqv, buatc dauh sai-gorx naaic yiem naaic zuov gauh lauh haic nyei maaic mv duqv. Ninh korv-lienh haic nyei, nyungc se ninh gan maaiz, ninh bun yietc kuaaiv nyaanh nor. Dauh sai-gorx naaic ninh yaac mv maaic, ninh muangx jienv ninh nyei sai-diex nyei waac, cingx daaih dorh jienv norm la'bieiv nzuonx daaih. Nqa'haav hnoi naaiv ninh nyei sai-diex aengx heuc ninh, Ih hnoi meih dorh jienv norm la'bieiv mingh wuov ndiev, ndiev mungv naaic ndau ninh mbuo maaiz jiem, maaic jiem nyei dorngx naaic, mingh maaic bun ninh mbuo oc nor. O, mingh taux naaic se ninh mbuo maaiz jiem, maaic jiem nyei mienh naaic, ninh mbuo mangc mangc mv norm la'bieiv, ninh mbuo gorngv nyei ninh mbuo longc, ninh mbuo bun duqv 500 koiv nyaanh. Mv dauh sai-gorx naaiv ninh yaac zungv mv maaic. Naaic aengx dorh jienv nzuonx daaih. Ninh naaic gaax wuov ninh nyei sai-diex zoux haaix nyungc mienh bun nyaanh ndongc naaic nyei camv, yaac mv maaic nor. Ninh nyei sai-diex gorngv nyei se, Njang hnoi meih aengx dorh jienv mingh wuov huaav mungv naaic, meih mangc ninh mbuo maaiz ndau wuov buv nyei mienh wuov, maaic mangc gaax ninh mbuo bun mbu'ziex nor. O, mingh taux naaic se ninh mbuo maaiz buv nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh se buatc norm la'bieiv naaiv ninh mbuo gengh oix haic aqv. Ninh mbuo gorngv heuc maaic bun ninh mbuo aqv. Oix longc mbu'ziex ninh mbuo daaih bun mbu'ziex. Ninh mbuo laengz jienv ninh mbuo nyei biauv naaic maaih mbu'ziex zong zinh nyaanh haaix nyungc ziqc zinh naaiv, ninh mbuo daaih laengz jienv. Ninh mbuo dorh daaih yietc siangx tiuv yietc nzengc norm la'bieiv naaiv nor. M'dauh dorn naaic ninh zuqc yaac aengx mv maaic. Ninh dorh jienv norm la'bieiv nzuonx daaih gorngv mbuox ninh nyei sai-diex. Ninh nyei sai-diex cingx daaih gorngv naaic, Dorn aac, sai-gorx aac, meih mv hiuv duqv hnangv norm la'bieiv naaic se yietc norm loz-buv naaic ninh nyei ziqc zinh haic oc. Jaax-zinh hlang haic oc, mv maaih haaix nyungc se gorngv haih maaiz duqv ninh. Mienh mv hiuv duqv nor se mienh laaic yietc norm la'bieiv zoi ndau horpc mv maaih haaix dauh nzaaux. Mienh hiuv duqv deix nor se mienh gorngv se naaic se guv liangc norm buv maaiz baeqv baav kuaaiv nyaanh yaac maaiz duqv nyei nor. Mienh la'sic hiuv duqv wuov dauh aeqv, naaic gengh se ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei jaa-dingh daaih tiuv yietc nzengc, ninh mbuo zuqc nyutc tiuv. Norm buv naaic ziqc zinh haic oc, jaaix haic nyei oc nor. Gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx hnangv naaic. Ninh nyei sai-diex cingx daaih gorngv, O, naaiv mbuo mienh naaiv, ziangh mienh yiem seix zaangc naaiv m'daaih hnangv naaic hnangv. Mbuo yietc laanh mienh naaiv se mienh haih mangc nor, nyungc se mbuo ziqc zinh nyei. Mienh mv haih mangc nor, nyungc se mbuo m'daaih mv ziqc zinh. M'daaih doix jienv norm buv naaic hnangv. Mienh mv haih mangc nor, nyungc mbuo buatc mbuo mv laanh mienh naaiv, daaih mv dorngx haaix nyungc lorqc, mv maaih haaix nyungc ziqc zinh lorqc. Mienh haih mangc wuov dauh aeqv, gengh se ndongc duqv wuov mbu'ziex zong nyei zinh nyaanh camv, ndongc duqv mbu'ziex zong nyei mbuo yietc norm jaa-dingh nyei zinh nyaanh dorh daaih tiuv yietc zouv yaac yietc mv duqv nor. Ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx hnangv naaic. Da'nyeic mv diuh aeqv se gorngv taux maaih i norm cuqv nyim daaih fih hnangv hlo, fih hnangv nzueic, fih hnangv longx. Da'yietv norm aeqv, ninh hnamv daaih yie, ninh se ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic haic nyei. Ninh haiz oix yiem longx hnangv. Ninh hnamv hnamv aeqv, yie, ninh ganh oix yiem wuov ndau norm gorqv naaic, lorz deix buonc fai se nor deix nyanc jienv, yiem longx daaih duqv nyei aqv. Mv oix gan biauv-ziouv mingh wuov ndiev, biauv-ziouv dorh mingh haaz wuov ndiev yangh lingh naaic. Haaz jienv naaic aeqv, a'deix se ninh nyei korqv yaac huv nzengc nyei aqv. A'deix ninh nyei ndo wuov nyim naaic huv nzengc nyei aqv, hiuv duqv cuotv deix nzungh, cuotv deix miuc daaih hnangv. Ninh haiz mv oix hnangv naaic. Ninh oix yiem jienv ndau norm gorqv naaic, ninh ganh yiem longx naaic mv haih huv cingx nor. Ninh hnamv naaiv hnangv naaic aeqv, ninh yaac daaih njang njiec wuov ndau biauv gorqv naaic mingh. Daaih yiem jienv naaic daaih mv mingh haaix ndau aqv. Mv baac yiem jienv naaic liemh zeih se mv haih waaic. Maaih da'nyeic norm aeqv, ninh daaih oix biauv-ziouv njongh siepv deix dorh ninh mingh haaz aqv. Dorh mingh haaz jienv wuov ndiev yangh lingh deic wuov, yangh deic wuov. Ninh cingx daaih cuotv miuc daaih, cingx daaih longx, cingx daaih kuh yiem nor. O, naaic mv lauh camv, maiv biauv-ziouv yaac m'daaih dorh jienv ninh mingh haaz jienv wuov ndiev lingh, haaz jienv wuov ndiev yangh deic wuov. Gengh se mv lauh camv, ninh yaac m'daaih cuotv nqoi nquaah cuotv miuc daaih. O, gengh se yaac longx gau aqv. Weic naaic ninh biauv-ziouv mingh haaz se jienv se biauv-ziouv yaac m'daaih lauh mv lauh dorh buonc mingh an jienv. Lauh mv lauh yaac mingh hiapv jienv miev, mv bun miev laamc zuqc diuh mbiauh miuc naaic, ninh cingx daaih longx ni, cingx daaih benx mbiauh longx haic nyei. Njang hnoi biauv-ziouv dorh mingh ciepv jienv lingh aengx goux ndongc haaix nyei longx, ninh cingx daaih aengx haih maaih mbiauh miuc longx daaih, cingx daaih aengx ziangh duqv nqoi duqv da'nyeic seix nyei mbiauh, da'nyeic yiemc mbiauh, cingx daaih maaih cuqv cuotv daaih. Maaih mv jiex biauv norm naaiv ninh haiz nzauh heix haic. Ninh mv oix mingh haaix ndau, ninh kungx hnamv jienv oix yiem longx hnangv. Mv baac aeqv, ninh mv hiuv duqv, ninh kungx yiem jienv jiex biauv, ninh hnamv jienv duqv yiem longx nor. Mv zeiz lorqc, ninh yiem jienv jiex gorqv naaiv daaih, mv maaih haaix dauh goux ninh, yaac nor deix huaangx aqv. Zinh jaang nor se daaih yiem longx nyei. Gunv zoux yaac daaih mv gunv, mv maaih buonc, mv maaih haaix dauh goux, mv maaih lungh njang. Zanc zuqc yiem jienv ndau gorqv huaangv huaangx wuov hnangv. Zoux gau mv lauh camv nor, cuqv naaic ziangh zuqc wuov huv waaic, ziangh zuqc wuov huv muotc nzengc aqv, benx nie benx mbuonv aqv. Mv diuh gouv naaiv ninh se gorngv taux mbuo seix zaangc mienh zungv dongh wuov. Mbuo mv dungx se gorngv, o, mbuo ganh zorqv mbuo ganh daaih wuonx jienv wuov ndau, yiem jienv wuov ndau, mv kangv mingh haaix ndau gengh se mv zeiz gorngv se longx haic nyei. Mbuo ganh yiem ndau dingc naaic se mbuo yaac duqv kuh yiem aqv, mv baac aeqv, mv haih maaih gorngv se longx nyei faaux camv. Mbuo gunv cuotv mingh wuov ndau zoux nyanc zoux hopv, maaih nyutc pui maaih nyutc ziux, maaih jienv naaiv mbuo gorngv se lungh ndau nyei qiex yungz jienv mbuo, mbuo cingx daaih ziangh duqv yiem longx, cingx daaih maaih qaqv leic, cingx daaih kuh yiem kuh nyanc kuh hopv nor. Ninh gorngv se hnangv nor mv diuh gouv naaiv. Da'faam mv diuh naaiv se maaih i dauh gaengh. Maaih dauh gaengh yiem wuov lingh, maaih dauh gaengh yiem mv maengx jauv-hlen. Mv maengx lingh mv dauh gaengh naaiv ninh heuc mv maengx jauv-hlen dauh, O, meih ganh sueih jiex mv ndau lingh daaih yiem aqv. Meih yiem jienv naaic jauv-hlen se longc jienv haic, gamh nziex haic nyei oc. Yiem naaic se ganh a'dangh maaih ngongh maaz jiex jauv haih caaiv zuqc, fai se maaih cie jiex jauv mbuo yaac haih ngaanc zuqc daic mingh. Gorngv mbuox ndau maengx jauv m'dauh naaic. Maengx jauv m'dauh naaic ninh gorngv se, ov, ninh yiem guenx naaic nyei. Ninh haiz ninh lueic mv suiv dorngx, ninh mv oix suiv dorngx nor. Zoux gau naaic mv lauh camv mv maengx lingh m'dauh naaiv, ninh jiex mingh mangc mv maengx jauv m'dauh naaic, weic se duqv lauh deix mv haiz maengx jauv m'dauh gaengh heuc aqv. Mv maengx lingh m'dauh ziouc daaih mingh ciepv mangc. Jiex mingh aeqv, ov, gengh se buatc m'dauh gaengh yiem ndau jauv naaic daaih bueix jienv naaic jauv, zuqc cie ngaanc jiex, ziangh zuqc wuov ngaanc zuqc mbeih nqorngv huv bueix jienv naaic daic yiem naaic jauv nyei. Diuh gouv naaiv ninh cingx se gorngv taux gorngv eix leiz mbuox mbuo mienh ziangh yiem seix zaangc naaiv, mbuo oix zuqc hiuv duqv mangc haaix norm dorngx yiem duqv, haaix norm dorngx yiem mv duqv. Mbuo mangc haaix norm dorngx yiem duqv orn-lorqc baengh orn nyei, njien-youh nyei nor, nyungc mbuo daaih yiem dingc daaih duqv nyei. Mbuo mangc buatc haiz se yiem mv duqv, mv maaih njien-youh nziex haih maaih zeqc naanc hnangv haaix, hnangv naaiv hnangv wuov, hnangv daav beiv yiem wuov ndau ndau juiz nyei dorngx, ndau haih mbaang nyei dorngx fai se naaic, fai se yiem wuov ndau suangx hlen, yiem wuov ndau ndaaih hlen wuom haih guaatv nyei dorngx. Daav beiv hnangv naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv suiv nziouv mingh. Mbuo mv dungx nor deix div jienv yiem. Div jienv yiem maaih norm ziangh hoc mbuo haih dorh maengc mingh, ndau wuov nyei div dorh mingh, dorh maengc mingh tiuv yietc, gamh nziex haic nyei, oix zuqc hiuv duqv. Ninh gorngv se heuc mbuo, diuh gouv naaic se mbuox taux mbuo ziangh mienh yiem seix zaangc naaiv mbuo yiem longx yiem mv longx naaiv daaih, yiem mbuo ganh cuotv hnangv. Mbuo haih mangc duqv hiuv, haih ginv duqv dorngx yiem longx nor, daaih mbuo duqv yiem longx. Mbuo ziangh daaih mbuo normh hoc, mbuo nor deix guv jienv nor nyei, haih maaih longc jienv nyei nor, ninh gorngv hnangv naaic. Daaih feix mv diuh naaiv ninh gorngv se maaih i dauh mienh, maaih i huov mienh yiem wuov norm laangz wuov. Maaih huov mienh se jienh haic ov. Haaix zanc naaiv taux cun-gaeng naaiv ninh mbuo gengh se daaih nor deix mingh zoux cun-gaeng, gaanv jienv mingh zoux mbiauh, zuangx ga'maeqc. Taux ziangh hoc aeqv, maaih mbiauh siou, maaih ga'maeqc siou, siou camv nyei daaih liouh jienv wuov ndau, ziex lamz ziex mbaatc mbiauh. Naaic ga'maeqc se daaih siou daaih buangh pangh aqv. Maaih gaux nyanc gaux hopv, zingx maaih mv cun nyanc liuz, da'nyeic cun mv zoux mv baac daaih maaih gaux nyanc, gaux nyanc i buo hnyangx faaux mingh hoc nyei. Maaih dauh aeqv se yaac daaih lueic haic ov, maaih huov naaic. Ninh lueic mv zoux camv lorqc, hnyangx-dong naaiv ninh daaih zoux deix gaux nyanc hnangv. Yietc hnyangx naaic ninh daaih zoux deix gaux nyanc yietc hnyangx nyei. Gaux nyanc taux da'nyeic cun hnangv, da'nyeic cun daaih oix zuqc gaanv zoux nziouv aqv, cingx daaih aengx borqv jienv maaih nyanc borqv jienv mingh. Ga'maeqc cuqv yaac m'daaih dungx wuov. Zoux gau naaic maaih hnyangx aeqv, gengh se lungh haanz daaih la'buo yaac zuangx mv duqv haaix nyungc. Zuangx mbiauh, mbiauh yaac mv benx weic mv maaih wuom yiemx lingh. Zuangx ga'maeqc ndau yaac nqaai yaac nzaeqv, ga'maeqc yaac mv benx. Wuov duqv i hnyangx naaic m'daaih zuangx mv duqv haaix nyungc nyanc. Zuangx lai zuangx haaix nyungc zuangx mv duqv nyanc. Zoux gau naaic dungh jienh wuov huov wuov m'daaih maaih ga'maeqc maaih hnaangx gaux nyanc nyei lorqc. Aav dungh ndau lueic huov naaic ninh nyei daaih gaux nyanc yietc cun nzengc hnangv. Taux da'nyeic cun naaic zuangx mv duqv, daaih mv maaih nyanc aqv. Daaih gorn liuz i hnyangx naaic m'daaih naaiv deix mv maaih hnaangx nyanc ngorc jienv yiem. Mingh wuov ndau gan wuov dauh gaav, gan wuov dauh gaav. Zoux gau maaih hnoi naaic ninh mingh taux ndau jienh huov naaic gaav. Weic ndaangc wuov jienh huov naaic mingh zoux gong naaic ninh heuc huov mienh naaic mv dungx nor zoux zuqc zoux kouv lorqc. Zoux gaux nyanc duqv nyei aqv, gengh se zoux kouv haic. Mbuo ganh kouv mbuo ganh hnangv nor ninh gorngv wuov deix nyei. Nqa'haav naaiv ninh aengx mingh lorz deix gan deix gaav cuqv nyanc nor. M'ziouv jienh nyei naaic ceix daaih gorngv, Ov, mbuo hnoi ndaangc wuov yie gorngv, meih gorngv heuc yie mv dungx zoux camv, zoux gaux nyanc duqv nyei aqv, gorngv meih mangc gaax. Meih horpc mv zoux ih zanc naaiv meih mv maaih ni. Nor ninh gorngv, mv baac ninh zuqc yaac daaih gaav bun nyanc nyei hnangv. Jienh huov naaic ninh zuqc yaac daaih aengx gaav deix cuqv, gaav deix ga'maeqc la'haic bun lueic huov dorh jienv nzuonx nyanc nyei hnangv lorqc. Mv baac yiem naaic se lueic huov naaic ninh daaih hnamv cuotv daaih loh. Ninh hiuv duqv yiem seix zaangc mienh naaiv se mv zeiz gorngv zanc-zanc hnangv zanc-zanc, hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi njien-youh baengh orn. Naaiv mienh naaiv se mbuo zoux, mbuo oix zuqc hiuv duqv siou liouh, oix zuqc hiuv duqv liouh bun zorng-mbungh bun hoz daaih nyei ziangh hoc. Mbuo yiem seix zaangc naaiv se mangc mv buatc maengc. Ih hnoi mbuo longx henv nyei, maaih qaqv maaih leic nyei, mbuo mangc mv buatc njang hnoi, hlang hnoi, zoux hnoi, hoz hnoi nyei ziangh hoc wuov. Maaih norm baav ziangh hoc aeqv, mbuo yaac haiz maaih baengc zingh, mbuo yaac haiz zoux mv duqv. Oix hiuv duqv yiem seix zaangc mbuo oix zuqc maaih zorng-mbungh. Daaih yietv se gorngv taux zinh nyaanh, mbiauh hueiv nyanc hopv nyei sic dauh naaiv, mbuo oix zuqc hiuv duqv liouh camv faaux mingh. Mv zuqc gorngv se camv haic aqv, mbuo zoqc zoqc duqv hiuv duqv liouh camv faaux hiaangx baav i hiaangx mingh gaux nyanc nor. Mv zeiz aav dangh liemh zeih ninh maaih deic-bung lunc fai se yaac maaih baengc zingh daaih, fai se naaiv deic-bung zaangc ninh lungh duih mbiungc fai se lungh haanz daaih mbuo zoux mv duqv nyanc zoux mv duqv hopv. Wuov norm ziangh hoc wuov mbuo mv lamh huo haaix ndau daaih nyanc nor. Ninh gorngv hnangv naaic. Daaih hmz diuh naaiv se gorngv taux maaih yietc bang gaengh mingh wuov ndau lopc naaic saau nziaauc. Mingh saau nziaauc gau lorz nyanc la'haaix zoux mv maaih. Mingh gau naaic maaih i dauh gaengh nyei ndortv norm kuotv mingh. Norm kuotv naaic gengh ndo haic oc. M'deix i dauh gaengh naaic ndortv njiec mingh aeqv, gengh wuov bang gaengh wuov se m'daaih souv jienv naaic kuotv ndaangc. Ndongc haaix nyei hnangv haaix nor deix yaac m'daaih tengx mv baac tengx mv duqv, ken yaac ken mv duqv cuotv, ndo haic nyei. Gu'nguaaic m'bang naaic se la'mbuo heuc m'deix i dauh gaengh naaic mv faanh tiux aqv. Tiux se zuqc yaac tiux mv duqv cuotv. Mbuo daaih zuqc ngaih daic yiem naaic aqv lorqc. Mbuo nyei maengc daaih guei naaic aqv, mv haih cuotv duqv aqv nor. M'deix i dauh gaengh naaic ninh mbuo daaih nor deix longc qaqv tiux. Ziangh hitv ziangh hitv nor deix longc qaqv tiux hnangv. Ninh mbuo hnamv jienv oix longc qaqv tiux taux cuotv naaic kuotv ndaangc daaih, cingx daaih maaih maengc ziangh nor maah. Guaix m'bang naaic daaih ziangh hitv ziangh hitv deix nor deix souv jienv naaic gorngv hnangv. Heuc m'deix i dauh gaengh naaic mv faanh tiux aqv. Mbuo longc qaqv tiux mv baac mbuo mv haih tiux duqv cuotv naaiv lorqc. M'daaih zuqc ngaih daic naaic ga'ndiev aqv nor. Guaix m'bang naaic ninh mbuo gorngv gau aqv, o, m'deix i dauh gaengh naaic gengh maaih dauh aqv, ninh haiz guaix deix gorngv duqv camv haic, ninh zuqc yaac daaih mv maaih hnyouv tiux nyei. Ninh guangc buoz-zaux aqv, daaih zuqc ziangh zuqc wuov ngaih. Zoux gau hnamv gau ninh ganh hnyouv mun daaih ziangh zuqc beic qiex daic naaic ga'ndiev kuotv ndoqv nyei. Maaih dauh aeqv, guaix mv bang naaiv yietc zeiz gorngv heuc ninh mv dungx tiux. Ngauv ngauv nyei heuc meih mv faanh tiux aqv, tiux gau kouv haic. Meih longc qaqv tiux mv baac tiux mv cuotv lorqc nor. M'dauh naaic se guaix mv bang yietc zeiz heuc ninh mv tiux, ninh yietc zeiz longc qaqv tiux. O, zoux gau ninh biu gau daaih ziangh zuqc wuov biu cuotv gu'nguaaic daaih. Ninh biu cuotv gu'nguaaic kuotv ndaangc daaih, guaix mv bang naaic gaax wuov, Yie mbuo heuc meih longc mv faanh tiux aqv ni. Heuc meih guangc buoz-zaux aqv, kuotv ndo haic cuotv mv duqv. Laih lih daic ga'ndiev mv suonx aqv, meih zuqc yaac aengx da'maanc tiux duqv cuotv daaih hnangv naaic longx haic aqv nor. Orv, hiuv duqv aeqv, m'dauh gaengh naaic se ninh nyei normh ndung mingh. Wuov deix yietc zeiz heuc ninh longc qaqv mv faanh tiux aqv. Longc qaqv heuc ninh laih lih yiem ga'ndiev aqv, daic naaic mv faanh aqv, mv faanh tiux aqv, tiux kouv haic cuotv mv duqv. Yietc zeiz heuc ninh aqv, ninh daaih lorqc se wuov deix heuc ninh longc qaqv tiux cuotv nor, ninh nyei normh ndung daaih ninh muangx mv zien. Haiz wuov deix longc qaqv heuc ninh mv faanh tiux aqv, ninh daaih aengx jaa longc qaqv tiux cuotv. Cingx daaih longc qaqv tiux gau, ziangh zuqc wuov tiux duqv cuotv naaiv gu'nguaaic daaih, biu duqv cuotv naaiv gu'nguaaic kuotv ndaangc daaih. Ninh cingx daaih duqv ziangh. Weic ninh nyei m'normh ndung mingh mv zeiz nyei, ninh zuqc aengx zuqc muangx wuov deix nor ninh daaih zuqc daic yiem ga'ndiev kuatv ndoqv nyei ni. Mv diuh gouv naaiv ninh se gorngv mbuox mbuo, naaic se gorngv gaengh hnangv mv baac ninh beih bun mbuo nyei seix zaangc. Mbuo mienh yiem seix zaangc naaiv mbuo ziangh se mv zeiz gorngv zanc-zanc zungv maaih njien-youh baengh orn. Maaih nzutc baav mbuo yaac haih ndortv naanc, haih maaih ndau wuov nyei naanc zingh, haih maaih ga'naanh nyei. Mv baac aeqv, mbuo mv dungx guangc buoz-zaux. Mbuo mv dungx muangx mienh gorngv. Mienh gorngv longx nor mbuo se muangx nyei. Mienh gorngv heuc mbuo guangc buoz-zaux, mbuo mv dungx zoux haaix nyungc aqv. Mbuo naaiv ziangh gau se zoux gau se mv haih zoux duqv benx aqv fai se naaic mbuo mv dungx muangx mienh. Mbuo gunv gan mbuo nyei hnyouv. Mbuo muangx haiz mbuo zoux duqv hnangv nor, mbuo gunv longc qaqv zoux hnangv. Haaix dauh zuqc yiem daaih maaih ziangh hoc haih ndortv naanc nyei, haih maaih kuonx naanh nyei, mv baac aeqv, da'faanh mbuo nyei hnyouv jiem, da'faanh mbuo nyei hnyouv dingc hnangv. Da'faanh mbuo hiuv duqv maaih hnyouv zoih, mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor zoux duqv longx, mbuo mv dungx guangc buoz-zaux naaic. Maaih norm ziangh hoc mbuo daaih haih zoux duqv benx faaux mingh, haih zoux duqv longx faaux mingh hnangv. Mbuo nyei seix zaangc naaiv mbuo daaih maaih norm ziangh hoc mbuo aengx haih maaih gauh njien-youh faaux mingh, gauh maaih baengh orn faaux mingh hnangv. Mbuo haiz nzauh heix haic nor, mbuo gamh nziex haic. O, naaiv ndortv naanc ndo haic aqv, gamh nziex haic, mv haih benx mienh aqv nor, guangc buoz-zaux nor. Daaih ziangh zuqc naaic jiex hnangv, daaih ziangh zuqc wuov baac hnangv. Daaih mv haih maaih ziangh hoc daaih haih maaih gorngv haaix dauh tengx duqv mbuo longx lorqc. Seix zaangc mienh naaiv se daaih mbuo ganh tengx mbuo ganh, cingx daaih longx daaih yietv hnangv. Camv-buonc naaiv mienh mangc daaih mienh gamh nziex, mienh gorngv heuc mbuo guangc buoz-zaux aqv nor, daaih hnangv bangv gaengh naaic ni. Mv baac aeqv, mbuo mv dungx guangc buoz-zaux nor, maaih norm ziangh hoc mbuo daaih haih duqv njien-youh baengh orn hnangv. Mv diuh gouv naaiv ninh gorngv hnangv naaic nor mbuox mbuo. Da'luoqc mv diuh naaiv se gorngv taux maaih norm gemh wuov, maaih dauh nda'maauh jaux, maaih hnoi ninh mingh saau lorz nyanc. Jiex jauv taux ndau lomh hlen aeqv, buatc gu'nguaaic maaih diuh ndiangx ziangh duqv deix biouv gitv nyei. Ninh haiz ngorc, ninh haiz jaang nqaatv. Ninh longc qaqv biu mingh gaeqv m'deix biouv mv baac aeqv, gaeqv mv taux. Biu siangx liuz gaeqv mv taux, ninh aengx huotv daaih go nyei daaih longc nzengc qaqv biu mingh gaeqv yaac gaeqv mv taux. M'daaih nor deix huotv daaih huotv mingh daaih biu longc nzengc qaqv mingh, biu faaux biu njiec nyei yaac gaeqv mv duqv m'deix biouv daaih nyanc. Tiux gau ninh yaac kuonx aqv, biu gau ninh yaac kuonx aqv. Ndongc haaix nyei zungv gaeqv mv duqv m'deix biouv nyanc. Gaeqv gau mv duqv, ninh cingx daaih guangc buoz-zaux maah. Wuov nzunc siangx ninh daaux nzuonx daaih gorngv, gorngv se, Aav, naaic se m'zungh biouv naaic biouv-sui hnangv, mv benx nyanc lorqc. Naaic se gorngv taux mienh zuqc yaac m'daaih yiem seix zaangc naaiv yietc dungx wuov, haaix nyungc naaiv mbuo longc qaqv zorqv, longc qaqv zoux, zoux mv duqv nor, setv mueiz mbuo daaux daaih nqemh, daaux daaih gorngv, daaux daaih ki, gorngv naaic se mv benx nyanc, mv benx hnangv naaiv hnangv wuov. Mv baac aeqv, ziangh zien naaic se mbuo nyei buoz-zaux mbuo yaac zorqv mv taux, mbuo nyei qaqv m'daaih mbuoqc wuov hnangv, mv maaih gauh hlang yaac zorqv mv duqv nyei. Liuz aeqv, mbuo oix duqv dorh naaic daaih gorngv se, O, sui haic mv benx nyanc nor, hoc eix leiz ninh gorngv hnangv naaic. Zorqv duqv daaih nyanc nor se m'daaih ceng kuv haic lorqc. Mbuo zorqv mv duqv, mbuo se oix duqv gorngv naaic sui haic lorqc, mv benx nyanc hnangv nor. Ninh gorngv se seix zaangc mienh naaiv haaix nyungc mbuo zorqv duqv nor, mbuo yaac ceng, mbuo zorqv mv duqv aeqv, mbuo yaac daaux mingh nqemh hnangv naaiv hnangv wuov nor. Maaih dauh fin-saeng ninh haiz gorngv se ninh nyei, ninh njaaux m'deix horqc saeng naaic, maaih dauh horqc saeng gengh bortv haic nor. Wuov baang horqc saeng wuov ziangh baang doix jienv m'dauh horqc saeng naaic hiemx, nqemh bortv haic nyei nor. Naaic lungh hnoi se m'baang horqc saeng naaic, ninh mbuo haiz gorngv mv maengc m'dauh bortv haic nor naaiv, ninh mbuo daaih zorqv nyaanh naaic Ninh mbuo zorqv i koiv nyaanh, fih hnangv nyei mv baac aeqv, maaih koiv se 5 ndorn, maaih koiv 10 ndorn. Dorh meih cunv dauh heuc m'dauh mangc gaax longc haaix koiv nor. M'dauh daaih doix jienv wuov koiv 5 ndorn wuov zorqv hnangv. Liuz wuov deix kungx nor deix a'gux jatv haic. Nqemh dauh naaic gengh borqv haic hngongx haic nyei. Ninh mbuo dorh i koiv mingh bun naaiv, mv haih longc hlo koiv, mv haih longc camv wuov koiv, mv haih zorqv 10 ndorn wuov, aengx zorqv 5 ndorn hnangv nor. Yietc bang kuh jatv haic nyei. Yietc dauh seix liuz yietc dauh seix. Mv dauh seix liuz, dangh wuov dauh aengx dorh jienv ninh nyei daaih seix aqv. Ninh aengx dorh jienv i koiv, yietc koiv 5 ndorn, yietc koiv 10 ndorn daaih dorh mingh cunv ninh. Ninh daaih doix jienv 5 ndorn naaic zorqv hnangv. 10 ndorn wuov koiv ninh mv longc. Naaic se ninh zorqv mingh ninh daaih duqv longc aqv ni. Wuov deix dorh bun ninh, ninh daaih duqv longc aqv. Da'faanh ninh oix zorqv haaix koiv zorqv mv baac aeqv, za'gau deix naaic se daaih mv hiuv duqv lorqc, la'buo daaih gorngv dauh dorn naaic borqv naaic hnangv. Ei, mbu'ziex dauh cuotv seix, za'gau gu'nguaaz seix, horqc saeng seix, za'gau naaic buoqv domh mienh cuotv oix mingh seix. Seix gau dauh gu'nguaaz borqv nyei dauh naaic ninh yaac duqv camv koiv nyei lorqc. La'buo nyei fin-saeng naaic cingx daaih jiex jauv haaix duqv buatc aeqv, ninh naaic gaax deix horqc saeng naaic maaih haaix nyungc fai se. Deix horqc saeng naaic gorngv se a'gux jatv haic. Mv maengx deix naaiv maaih dauh gu'nguaaz dorn, la'buo bun i koiv zinh naaic, zorqv i koiv cunv jienv bun ninh nor, maaih koiv 5 ndorn, maaih koiv 10 ndorn naaic ninh daaih doix jienv wuov zoqc wuov koiv zorqv hnangv nor. M'dauh gu'nguaaz ninh duqv gauh zinh nyaanh camv nyei za'gau, nqa'haav naaiv yietc bang buoqv horqc saeng nzuonx nzengc mingh, zengc njiec m'dauh gu'nguaaz ganh hnangv. M'dauh fin-saeng naaic cingx daaih mingh taux faatv nyei mingh gorngv waac naaic, Dorn naaic wuov zoux haaix nyungc aeqv? Meih gengh sienx borqv fai se? Meih mv hiuv fai se? La'buo bun i koiv zinh naaic, maaih koiv 5 ndorn, maaih koiv 10 ndorn naaic zoux haaix nyungc meih yaac mv zorqv hlo koiv, camv wuov koiv wuov meih yaac zorqv zoqc koiv nor. Ninh gorngv, Sai-diex aac, naaiv mbuo zorqv yietc siangx zorqv ndau wuov nyei camv koiv, mbuo zorqv 10 ndorn koiv nor, mbuo m'daaih duqv koiv hnangv lorqc. Da'nyeic nzutc siangx wuov la'buo mv seix mbuo nyei aqv, la'buo mv bun mbuo nyei aqv. Ih nzutc siangx naaiv mbuo zorqv naaic i koiv naaic mbuo zorqv zoqc wuov koiv nor, la'buo m'daaih nor deix seix hnangv. La'buo gorngv mbuo borqv haic nor, la'buo m'daaih kungx nor deix zorqv dorh daaih seix mbuo nyei heuc. La'buo yietc dauh gorngv aeqv, da'nyeic dauh mv sienx ni. Da'nyeic dauh haiz ninh mbuo gorngv se, Aiv, la'buo mv sienx lorqc. Maaih dauh mienh ziangh duqv nor borqv bun i koiv nyaanh, maaih koiv gauh camv, maaih koiv gauh zoqc, ninh yaac zorqv zoqc wuov koiv nor ninh mbuo mv sienx. La'buo yaac aengx dorh jienv daaih seix aqv. Daaih seix aqv, mbuo yaac m'daaih aengx doix jienv zoqc koiv zorqv hnangv. Liuz a'dangh la'buo aengx gorngv mbuox da'faam dauh, da'feix dauh, da'hmz dauh, wuov deix yaac aengx daaih seix aqv. Mbuo m'daaih aengx duqv zorqv jienv mingh, mbuo cingx daaih duqv nyaanh camv nyei. Mbuo zorqv ih siangx daaih zorqv hlo wuov koiv mingh, mv maaih haaix dauh daaih seix mbuo nyei loh, mbuo mv duqv nyei aqv nor. Naaic diuh gouv naaic se gorngv taux ziangh mienh yiem seix zaangc naaiv mbuo yaac mv hiuv duqv. O, naaic se yietc bang mienh doix jienv m'dauh gu'nguaaz dorn naaic a'gux jatv haic, nqemh ninh borqv haic nor. La'buo nduov zuqc ninh nyei nor mv baac aeqv, la'buo mv hiuv duqv. La'buo yietc bang la'buo zungv horpc mv ndongc dauh gu'nguaaz dorn guai. Yietc bang yaac mv hiuv duqv m'dauh gu'nguaaz dorn nyei heuc. M'dauh gu'nguaaz dorn naaiv daaih hiuv duqv la'buo nyei heuc nzengc nyei mv baac aeqv, la'buo heuc m'dauh gu'nguaaz dorn borqv haic nor, mv hiuv duqv setv mueiz, la'buo yaac gauh borqv jiex wuov dauh aqv. La'buo yaac mv ndongc m'dauh gu'nguaaz dorn guai aqv. Cingx daaih gorngv seix zaangc mienh naaiv, dongh wuov ndau mienh borqv wuov dauh wuov, ninh haaix zanc ninh zungv zoux ninh guai, ninh zoux ninh cong-mengh haaix nyungc ninh zungv gorngv ninh hiuv haic nor, wuov dauh wuov mbuo mv gamh nziex. Dongh wuov ndau mienh ziangh daaih youc guai youc cong-mengh, mv baac aeqv, ninh bingx jienv hnyouv, ninh zoux ninh borqv nyei, ninh zoux ninh hngongx nyei, haaix nyungc ninh zungv zoux mv hiuv wuov dauh aeqv, cingx daaih gamh nziex nor. Daaih betv diuh naaiv se gorngv taux maaih hnoi naaic, maaih norm nzangv jiex norm, jiex diuh ndaaih naaic. Norm nzangv naaic tor i dauh mienh. Maaih dauh aeqv se mingh gaeqv zaangh maaic nyei mienh. Maaih dauh aeqv yaac zoux fin-saeng nyei mienh. Ninh mbuo juangc norm nzangv jiex. Hnoi naaic ninh mbuo i dauh jiex norm nzangv se i dauh gorngv waac. Liuz aeqv yaac i dauh daav ndouv jaax. I dauh daav ndouv gorngv gouv cai hoc maah. Mv dauh fin-saeng se ninh muangx haiz ninh duqv doqc sou hlang haic. Ninh hnamv daaih ninh guai haic aqv, haaix nyungc ninh zungv hiuv aqv, ninh mv nzauh heix. Ninh hnamv daaih aeqv, dongh gaeqv zaangh mv dauh naaiv se mv duqv doqc sou nyei mienh. Heuc zoih ndongc haaix mv haih ndongc ninh cong-mengh nor. Ninh mv haih gamh nziex liuz, ninh gorngv se nyungc i dauh daav ndouv gorngv gouv cai. Zoux fin-saeng dauh naaic gorngv taux ninh suei nor nyungc, ninh laengz ninh bun 10 kuaaiv nyaanh gaeqv zaangh wuov dauh. Hnangv gorngv gaeqv zaangh wuov dauh suei nor nyei, gaeqv zaangh wuov dauh hiuv duqv bun biaa kuaaiv nyaanh ninh hnangv nor. Gorngv baac aeqv, dauh fin-saeng dauh naaic ninh heuc gaeqv zaangh dauh ndouv ndaangc. Gaeqv zaangh dauh naaic cingx daaih gorngv nyungc daav ndouv. Ninh naaic gaax dauh fin-saeng naaic, haaix nyungc ga'naaiv yiem ga'ndiev koiv-ndoqv nyungc se maaih 1000 jaan. Zuov cuotv ga'nyiec wuom-hlen daaih naaiv se za'jangv maaih 10 jaan hnangv nor. M'dauh fin-saeng hnamv faaux hnamv njiec, haaix nyungc yaac hnamv nzoih ov, hnamv mv cuotv. Ninh zuqc suei nyei, ninh zuqc zorqv duqv 10 kuaaiv nyaanh bun jienv dauh gaeqv zaangh wuov dauh naaiv. Gaeqv zaangh wuov dauh naaiv se siou jienv deix 10 kuaaiv nyaanh aqv. Liuz ninh aengx dau daaih naaic gaax gaeqv zaangh wuov dauh, wuov nyungc se naaic haaix nyungc nor. Gaeqv zaangh dauh naaic cingx daaih gorngv, naaic ninh zungv hiuv duqv haaix nyungc nor, ninh aengx lomh duqv biaa kuaaiv nyaanh bun jienv dauh fin-saeng. Liuz ninh aengx gorngv, Laengz zingh ov. Hnangv hiuv leiz nor, yie duqv biaa kuaaiv meih nyei nyaanh aqv nor. Naaic se mbuo gorngv daaih se gaeqv zaangh dauh naaic ninh nyei hnyouv zoih gaux. Ninh zuqc yaac mv hiuv lorqc, mv baac ninh gorngv haaix nyungc mv zeiz gorngv haic nyei hoc nduov dauh fin-saeng. Fin-saeng suei yaac m'daaih bun ninh 10 kuaaiv daaih ninh hitv dangh dauh fin-saeng naaic gaax ninh haaix nyungc nor, ninh gorngv wuov ninh zungv hiuv. Ninh daaih cingx daaih zuqc bun wuov dauh biaa kuaaiv hnangv. Ninh kov loqv leic duqv biaa kuaaiv nyei ni. Mv diuh gouv naaiv ninh gorngv se mbuo haiz mbuo cong-mengh haic nor. Mbuo laaic se mbuo cong-mengh haic nor, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi mbuo ganh haih hoic zuqc mbuo ganh. Ziangh mienh yiem seix zaangc naaiv mbuo mv zeiz gorngv se buatc mienh cong-mengh aeqv, mbuo yaac gamh nziex. Mbuo buatc mienh hngongx aeqv, mbuo yaac mv gamh nziex. Mbuo ziangh mienh naaiv se cong-mengh fai se mv cong-mengh nyei mienh naaiv mbuo da'faanh longc suatc nyei leiz, haaix nyungc aeqv, mbuo longc faix fim nyei jauv. Mienh, mbuo buatc mienh mv cong-mengh mbuo zungv oix zuqc gamh nziex. Buatc mienh cong-mengh mbuo zungv oix zuqc hiuv duqv faix fim. Hnangv naaic ninh cingx daaih mbuo mv haih ganh zoux zuqc ganh kouv nor. Da'juov mv diuh naaiv gorngv taux maaih biauv mienh. Ninh nyei auv zouv hnaangx daaih se lungh hnoi yaac mingh zoux gong kouv nyei. Lungh muonz nzuonx daaih huaang huaang mangh mangh nyei zouv jienv hnaangx, yaac yiem mv duqv naaic zuov mv duqv. Zouv gau hnaangx, hnaangx lauz jieqv nzengc nyei loh, domh zueih lauz nyei. Mv baac taux lungh donx faaux dieh nyanc hnaangx, ninh nyei nqox yaac ceng ga'sie, ov, ninh oix nyanc hnaangx lauz, hnaangx lauz kuv haic nyei nor. Ninh dorn yaac zueiz jienv naaic, ninh dorn se yaac haiz hiux daaih nyanc naaiv haiz naaic hnaangx lauz mv baac gengh se ba'laqc lauz haic. Domh zueih lauz, domh zueih guotv wuov nyei, nyanc nyanc mv njiec jaang nyei. Mv baac aeqv, buatc ninh nyei gorx yaac bieqc nyanc yaac bieqc ceng, gorngv kuv haic hnangv. Ninh dorn hnamv cuotv, Yie naaic corc haaix nyungc? Ninh nyei gorx ga'zien oix nyanc hnaangx-lauz kuv haic fai se naaic. Oix nyanc hnaangx-lauz yie zeiz nyei, mv baac naaic ba'laqc lauz haic nyei. Lauz gauh hnangv dauh taanx nor, zungv gorngv kuv haic hnangv nor. Za'gaux zuov ninh nyei maa yiem wuov ndau wuov hitv. Dauh gu'nguaaz dorn cingx daaih naaic gaax ninh nyei aa gorx, Gorx aac, wuov zoux naaiv hnaangx-lauz hnangv dauh taanx nor, aa gorx zungv gorngv se kuv haic hnangv nor. Ninh nyei gorx ziouc gorngv mbuox ninh nyei dorn, Dorn aac, meih nyei aa maa lungh hnoi mingh zoux gong, zoux gau gong kouv haic nyei. Nzuonx taux biauv hmuangx aengx zuqc zouv lai-hnaangx bun mbuo nyanc. Zouv gau hnaangx-lauz mingh aeqv, se mbuo mv dungx gorngv ninh, mbuo mv dungx hiemx ninh, mv dungx gorngv haaix nyungc nyei mv benx muangx hoc bun ninh. Mbuo m'daaih oix zuqc gorngv longx nyei hnangv ninh cingx daaih kuh yiem aqv. Mbuo haiz nyanc mv kuv mv baac mbuo gorngv kuv nyei nor, naaic se mbuo yaac m'daaih duqv kuh yiem, ninh zungv yaac duqv kuh yiem. Mbuo laaix wuov caeng hnaangx gorngv mv kuv nor, zorqv ninh daaih hiemx, zorqv daaih zoux jaax nzaeng wuov nzunc siangx wuov, mbuo nyei biauv zong naaiv ninh yaac mv njien-youh yaac mv baengh orn aqv. Laanh hnamv deix laanh, yietc laanh ipv deix yietc laanh nor, ninh daaih maaih njien-youh baengh orn daaih duqv nyei aqv nor. Ninh gorngv mbuox ninh nyei dorn hnangv naaic. Ninh nyei dorn cingx daaih hiuv duqv, o, nyungc ninh nyei gorx nyei hnyouv ndaauv haic. Ninh nyei gorx se haih hnamv haic nyei cingx daaih hnangv naaic zoux nor. Da'ziepc mv diuh naaiv gorngv taux loz-hnoi naaic maaih dauh hungh diex mingh saau mangc ninh nyei deic-bung, mingh gormx nzengc ninh nyei deic-bung mangc mienh maanh baeqc fingx. O, mingh gau go haic jangv haic nyei, ninh cingx daaih nzuonx. Nzuonx taux ninh nyei hungh dinc wuov mingh, ninh haiz mingh gau gengh zaux mbai lomc nzengc aqv. Naaic la'bieiv camv haic nyei jauv naaic se la'bieiv dorn camv, la'bieiv camv. Yangh gaax jauv aeqv, zaux ndiev mun, la'bieiv gangx gangx naaic zaux mun haic nyei. Ninh nzuonx taux naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei m'buoqv domh jien, Mbuo yiem mv nzunc siangx naaiv oix zuqc zorqv naaiv ndo wuov nyei yangh ngongh nyei ndopv naaiv dorh mingh dipc jienv naaic jauv, dipc gormx dipc tong nzengc mbuo naaiv deic-bung nyei jauv naaiv, yangh jauv mbuo nyei zaux cingx mv mun nor. O, m'buoqv domh jien hnamv daaih hnangv naaic nor se oix zuqc daix liuz ziex cin dauh ngongh. Hnangv naaic se oix zuqc maaih zinh nyaanh camv nyei cingx daaih, ndortv zinh nyaanh camv haic nyei cingx daaih zoux duqv hnangv naaic. Zoux gau maaih dauh domh jien ninh cingx daaih cuotv daaih gorngv, Tov hungh diex, ninh gorngv muangx gaax hungh diex, horpc hungh diex nyei hnyouv mv horpc, zoux duqv se gan ninh nyei waac mv duqv nor. Hungh diex gorngv, Nyei meih gunv gorngv daaih muangx gaax nor. Ninh gorngv mbuox m'dauh hungh diex se naaiv deic-bung lungh ndiev jangv haic. Mbuo zorqv naaic yangh ngongh nyei ndopv mingh taan jienv jauv, dipc jienv jauv yangh nor, mv nyungc se zuqc zinh nyaanh camv haic nyei. Mv nyungc hnangv naaic se naaic gaax m'dauh hungh diex zorqv kuaaiv yangh ngongh nyei ndopv faix nyei daaih zoux daaih biou jienv ninh nyei zaux yangh jauv. Hnangv naaic horpc mv nangc zuqc zinh nyaanh camv, yaac aengx gauh haic. Mangc gaax hnamv gaax hnangv naaic duqv mv duqv nor. M'dauh hungh diex ninh hnamv hnamv aqv, ninh muangx haiz gengh zeiz nyei. O, hnangv naaic cingx daaih horpc aqv. Nyungc se zuqc zoux hnangv naaic aqv nor. Mv diuh gouv naaiv ninh se gorngv mbuox mbuo mienh yiem seix zaangc naaiv, mbuo cuotv wuov ndau naaic mienh zuangx naaic mbuo mv heuc mienh gan duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo buatc mienh yiem hnangv haaix nor naaic mbuo oix zuqc tiuv mbuo nyei hnyouv gan mienh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih kuh yiem. Tiuv mbuo nyei buonv-sin, mbuo zoux hnangv da'beiv mienh zoux haaix nyungc wuov, mienh yiem mienh nyei deic-bung dorngx, mienh yiem mienh zuangx nyei dorngx wuov, mienh zoux guenx hnangv nor nyei. Mbuo oix zuqc gan mienh, zoux gan mienh mbuo cingx daaih kuh yiem. Mbuo mv heuc mienh zoux duqv gan mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv hnangv nor. 11 mv diuh naaiv ninh mbuo gorngv se maaih dauh ong yiem norm cie ndaauv mingh deic-bung go nyei. Mingh gau taux ndaamv-jauv naaic ninh gauh zuqc jieqv ninh nyei hei ndortv ga'nyiec, cie gaengh ga'nyiec mingh. Ninh liemh zeih ninh aengx tutv da'nyeic wuov jieqv nyei hei naaic zoi gan jienv mingh. Naaic yietc norm cie nyei mienh mangc jienv m'dauh ong ninh mbuo hnamv mv cuotv, zoux haaix nyungc m'dauh ong naaic gauh jieqv hei ndortv mingh. Liuz aengx tutv da'nyeic jieqv wuov zorpc jienv zoi gan jienv mingh nor. Dauh ong naaic ninh cingx daaih gorngv, naaic se maaih jieqv hei yie gauh ndortv nyei aqv. Aengx maaih jieqv yiem jienv naaiv se zuqc yaac m'daaih dapc jienv mingh mv benx haaix ndau aqv. Hnangv naaic yie se cingx daaih zoi mv jieqv gan jienv mingh. Aav dangh sa'baav buangh zuqc mienh jiex jauv, haaix dauh nzaaux duqv nor, laaix mbuo dapc duqv horqc nor nyungc, laaix mbuo yaac m'daaih maaih gaux yietc doix hei mingh, maaih gaux i jieqv hei mingh se cingx daaih mingh duqv benx hnangv nor. Mv diuh gouv naaiv ninh gorngv se gorngv mbuox mbuo, yiem seix zaangc naaiv haaix nyungc naaiv mbuo gauh zuqc ndortv mingh. Haaix nyungc naaiv ninh mv benx nyei, ninh waaic nyei nor, se mbuo yaac mv dungx korv-fiqv aqv. Mbuo korv-fiqv daaih mbuo ganh nyei hnyouv kouv hnangv. Haaix nyungc ninh ndortv mingh ninh mv haih noic duqv nyei aqv. Ninh mv haih daux duqv nzuonx nyei aqv nor, mv haih wuic duqv nzuonx nyei aqv nor, wuov mbuo daaih mv laav liv, oix mingh bun ninh mingh aqv, mbuo daaih mv faanh korv-fiqv aqv nor. 12 mv diuh naaiv se gorngv gau, maaih dauh sieqv naaic ninh mingh gaanv hei. Mingh taux wuov ndiev hei mingh buatc maaih dauh ong gox aqv, jomc kouv nyei mienh hnangv, zueiz jienv naaic maaic jai jaux. Dauh sieqv naaic gaax dauh ong naaic jai jaux hnangv haaix nor maaiz nor. Dauh ong gorngv se naaiv yietc ndorn duqv i norm jai jaux aqv nor. Dauh sieqv gorngv nyungc se meih maaic bun yie yietc ndorn biei norm. Maaic nyungc yie longc, mv maaic nyungc yie mv longc nor. Dauh ong gorngv nyungc se longc se longc mv maah nor. Dauh ong maaic yietc ndorn biei norm jai jaux bun dauh sieqv mingh. Dauh sieqv longc jienv jai jaux, ninh dorh jienv nzuonx, ninh gorngv, Ov, ih hnoi gengh longx jiex, maaiz duqv jai jaux zanc haic nyei. Hienx sic wuov yietc ndorn maaiz i norm, ih hnoi yietc ndorn maaiz duqv biei norm, longx hnyouv jiex loh nor, a'hei liangx nyei dorh jienv nzuonx. Nzuonx taux biauv naaic ninh mbuo nyei doic jauv jienv ninh se yuoqc doic daaih mingh wuov ndiev mingh nyanc hnaangx, mingh wuov ndiev hei mingh maaiz hnaangx nyanc. Mingh taux ndiev hei naaic mingh se bieqc norm dorngx nyanc hnaangx naaic, heuc mienh zoux hnaangx daaih maaic bun ninh mbuo nyanc naaic, zoux orv diuv haaix nyungc camv nyei. M'biauv mienh naaic se butv zoih nyei mienh lorqc. M'dauh sieqv naaic se yaac m'daaih aengx jauv jienv ninh nyei doic yiem naaic nyanc hnaangx. Nyanc hnaangx hopv wuom camv nyei, setv mueiz nyanc baac hnaangx aqv. Naaic gaax biauv-ziouv zuqc mbu'ziex zinh nor. Biauv-ziouv gorngv, Ov, naaic baav lienh naaiv 420 ndorn naaiv nor. M'dauh sieqv zorqv duqv 500 ndorn daaih cunv jienv biauv-ziouv. Meih mv zuqc mbiev yie aqv oc nor. Daaih biauv-ziouv daaih ziangh zuov duqv deix 500 ndorn aqv. Mv diuh gouv naaiv ninh se gorngv taux bun mbuo hiuv duqv ziangh mienh yiem seix zaangc naaiv dangh baav mbuo se yaac mv haih korv-lienh mienh jomc mienh. Mbuo yaac aengx mingh ndau wuov douh mbuo nyei mengh dauh hlo haic nor. Mbuo buangh zuqc buoqc zoih mienh mv baac mbuo douh nor mengh dauh daaih mbuo mv haih korv-fiqv mbuo nyei zinh nyaanh. Mbuo mv haih zanv mbuo nyei zinh nyaanh. Horpc leiz aeqv, bun zinh nyaanh camv deix wuov dauh ong jomc kouv nyei maaiz jaax jaux wuov dauh sieqv naaic. Mv baac ninh yaac aengx jamv dauh ong nyei zinh nyaanh, yietc ndorn i ndorn ninh zuov jamv, jamv jaax. Zuov wuov ndiev wuov mienh buoqc zoih nyei mienh aeqv, feix hmz baeqv ndorn naaic ninh bun wuov deix aeqv, mangc gaax 80 ndorn ninh ziangh zuqc bun wuov deix nyei, mv zuqc wiev. Ninh zungv daaih nor deix hnangv. Horpc leiz bun mv jiex mv dauh maah, mv jiex mv dauh mienh jomc wuov ndiev dauh mienh, oix jamv aeqv se jamv wuov ndiev dauh buoqc zoih nyei mienh maah. Mv gunv ninh yaac aengx zoux ganh nyungc. Ninh gorngv mbuox mbuo jiex liuz naaiv se oix zuqc hiuv duqv hnamv mienh jomc mienh. Buoqc zoih mienh naaic se mbuo bun mv bun ninh mbuo yaac m'daaih maaih nyanc maaih hopv nyei hnangv, mbuo mv zuqc nzauh heix. Ninh gorngv hnangv naaic mv diuh gouv naaiv. 13 mv diuh naaiv gorngv taux maaih dauh mienh jangc mienh mingh wuov jiex gemh. mingh wuov jiex lomc naaic mingh gaeqv zaang. Maaih hnoi ninh mingh taux ndau lomh hlen naaic, buatc maaih norm siqv-baang za'gengh yiem wuov toi luv lunx nyei za'gengh cuotv. Ninh nyei toi naaic daaih za'gengh nqoi jienv nqoi jienv, manc-manc nqoi jienv mingh. Norm siqv-baang naaic lunx nyei. Ninh nyei m'nqorngv cuotv duqv daaih, aengx maaih deix ndaatv cuotv, mv gaengh nangc duqv. Dauh mienh naaic ninh hnamv daaih aeqv, yuv, norm siqv-baang naaic se za'gengh cuotv naaic aqc duqv cuotv haic. Ninh gan norm siqv-baang maeqv ninh nyei toi, bun norm siqv-baang cuotv siepv nyei nor. Ninh mv hiuv duqv aeqv, ninh maeqv liuz norm toi aeqv, norm siqv-baang naaic ninh daaih ziangh zuqc wuov mau naaic nyei. Mv haih ndaaix, mv haih ngaengc nyei, mv haih henv nyei. Naaic dauh mienh naaic ninh maeqv zuqc norm siqv-baang liuz aeqv, gauh zuqc norm siqv-baang, donv zuqc norm siqv-baang, gauh zuqc norm siqv-baang gaangh nyei. Norm siqv-baang se mv haih hlo, yaac mv haih henv, mv haih ndaaix aqv. Daaih ngau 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 naaic daaih gunv zoux gunv mau. Dauh mienh aeqv, ninh hnamv jienv yiem naaic zuov taux norm siqv-baang henv ndaaix mingh nor, zuov ziangh hnoi huangx, zuov gaax nqa'haav hnoi mingh mangc, zungv daaih buatc norm siqv-baang yiem jienv naaic. O, nzunc siangx ninh se daaih hiuv duqv norm siqv-baang naaic mv haih ndaaix nyei. Ninh gauh zuqc gaangh nyei loh, zuov yaac mv haih benx siqv-baang, mv haih hlo aqv. Daaih gunv zoux gunv mau, gunv zoux mau jienv, a'deix ninh ziangh zuqc daic nyei. Diuh gouv naaiv ninh gorngv se mbuo mienh yiem seix zaangc naaiv, mbuo buangh zuqc ga'naanh, buangh zuqc ndau wuov maaih jomc kouv fai se haaix nyungc wuov. Ziangh mienh yiem seix zaangc naaiv mbuo mv zeiz gorngv liemh zeih se haih butv zoih duqv daaih, haih maaih njien-youh baengh orn daaih. Mbuo oix zuqc jiex liuz ziex kang, zoux nyanc zoux hopv, zoux seix eix nyungc horngh, faaux mingh ndortv njiec daaih, ndortv njiec daaih cingx daaih aengx faaux mingh. Naaic mbuo nyei maengc daix daaih hnangv naaic. Mbuo daaih oix zuqc jiex liuz m'buoqv dorngx naaic mbuo cingx daaih maaih duqv mingh duqv taux njien-youh baengh orn nyei dorngx. Mbuo mv zeiz gorngv haaix se mbuo nyei maengc mv gaengh taux njien-youh baengh orn nor, mbuo oix yietc siangx duqv njien-youh baengh orn nor, ninh yaac mv haih duqv. Mbuo nyei maengc aeqv, horpc duqv zuqc oix hnangv nor, mbuo ziouc zuqc gan jienv wuov mingh. Mingh taux sung, mingh taux buangv wuov buoqv dorngx mingh, mingh taux setv mueiz mbuo cingx daaih duqv njien-youh baengh orn hnangv nor. 14 mv diuh naaiv gorngv taux loz-hnoi maaih dauh hungh diex. Ninh heuc ninh nyei hungh baeng naaic mbienv nor la'bieiv hlo nyei mingh dangh jienv wuov diuh jauv mbu'ndongx wuov. Ninh heuc ninh nyei hungh baeng bingx jienv cienh jienv mangc, mangc gaax maaih mienh mbienv nor la'bieiv guangc mv maaih nor. Ninh nyei hungh baeng mingh cienh jienv mangc, o, m'buoqv domh jien naaic jiex jauv se mv maaih haaix dauh mingh mbienv nor la'bieiv guangc. Wuov buoqv mienh mingh maaiz maaic zoux seix eix, m'buoqv la'benv mienh la'benv ong aqv. Jiex jauv camv haic nyei mv baac aeqv, mv maaih haaix dauh taux naaic se mbienv la'bieiv mingh guangc. Taux naaic se buangh nor la'bieiv naaic yiem jienv naaic jauv mbu'ndongx. Mv baac aeqv, ih kaaix simv guinh yangh nor la'bieiv nyei ga'hlen jiex mingh, cuotv naaiv maengx bung mingh aengx yangh jienv jauv mingh. Maaih deix aengx daaux daaih hiemx gorngv se naaic nqemh dauh hungh diex, mv bun ninh nyei hungh baeng mingh zorc longx jauv, bun la'bieiv dangh jienv naaic jauv mv benx yangh jauv la'haic nor deix hiemx. Maaih hnoi maaih dauh mienh jangc dorn, jomc kouv nyei mienh hnangv lorqc ninh, ninh yaac jienh nyei, hnoi-hnoi nor deix zuangx lai daaih dorh mingh wuov ndiev hei maaic. Hnoi naaic ninh zuqc nyiex jienv lai mingh maaic, ninh gan zuqc m'diuh jauv mingh. Jiex taux naaic buangh zuqc norm la'bieiv hlo nyei dangh jienv naaic jauv. Ninh cingx daaih zorqv ninh nyei lai naaic an jienv ndau jauv-hlen. Ninh longc qaqv mingh mbienv norm la'bieiv guangc oc. Ninh ganh gengh se aqc duqv mbienv nyei la'bieiv hlo. Yietc binc mbienv, yietc binc zorqv la'bieiv daaih seng jienv. Mbienv gau cingx daaih mbienv duqv dongz norm la'bieiv guangc wuov ndiev jauv-mbienv ndiev mingh. Mbienv duqv norm la'bieiv guangc mingh aeqv, ninh guinh daaih mangc. O, naaic jauv naaic se norm la'bieiv ndapv jienv naaic. M'dauh hungh diex an yietc mbuoqc nyaanh an jienv naaic, fiev duqv deix nzaangc nor zorpc jienv an jienv kuaaiv zeiv naaic. Ninh gorngv se naaiv haaix dauh mbienv duqv norm la'bieiv guangc nor, m'daaih duqv m'deix nyaanh aqv nor. Dauh dorn cingx daaih zorqv m'deix nyaanh daaih camv nyei, dorh jienv nzuonx daaih gaux ninh zoux biauv, gaux ninh zoux ndau wuov nyei zinh nyaanh buonv, zoux maaiz maaic, zoux nyanc zoux hopv. Yiem naaic daaih m'dauh dorn naaiv ninh zuqc duqv zoux duqv nyanc zoux duqv benx hopv, maaih njien-youh baengh orn jienv daaih. Mv diuh gouv naaiv ninh se gorngv mbuox mbuo yiem seix zaangc naaiv, mbuo buangh zuqc kuonx naanh, buangh zuqc jomc kouv fai se maaih zei maaih naanc naaic, mbuo oix zuqc heuc jiem heuc dingc, maaih maanc zoux longx nyei mingh. Maaih norm ziangh hoc mbuo daaih haih maaih njien-youh nyei. Buangh zuqc maaih zei maaih naanc, buangh zuqc ndau wuov nyei kuonx naanh naaic, mbuo mv dungx gorngv se lorz dorngx simv. Mbuo guangc buoz-zaux nor, nyungc se mbuo nyei seix zaangc naaic m'daaih hnangv naaic, mv haih maaih njien-youh baengh orn duqv. Mbuo oix zuqc heuc jiem heuc dingc, mbuo maaih maanc zoux, maaih maanc zoux jienv jiex mingh, ninh daaih duqv nyei aqv. Ninh cingx daaih haih maaih njien-youh baengh orn nor. 15 diuh naaiv gorngv taux maaih i dauh, la'buo jauv jienv doic, i dauh m'jangc dorn, gan jienv doic mingh sau deic-bung. I dauh gan jienv jauv mingh, mingh gau lauh haic loh. Mingh gau taux ndaamv-jauv, i dauh yaac gorngv mv horc waac daaih. I dauh nzaeng jaax, nzaeng gau jaax, maaih dauh yaac mborqv mbu'zangv nqa'haav dauh wuov. Nqa'haav dauh naaic ninh mun nyei, ninh cingx daaih hnamv hnamv haic, mun haic, ninh mbuoqc mv duqv. Ninh cingx daaih ndoqv njiec m'ndau sai-ziuh baeng naaic mingh, fiev nzaangc an jienv naaic sai-ziuh baeng. Ninh gorngv, Ih hnoi nyei doic mborqv yie mun haic nyei oc nor, fiev nzaangc an jienv naaic. Liuz aengx i dauh gan jienv jauv mingh aqv. Mingh gau la'buo bieqc norm nzangv mingh, gan jienv naaic koiv youh jienv mingh. Mingh gau go nyei mingh taux huaav ndau wuov nyei kuaaiv-nzou naaic. La'buo njiec naaic kuaaiv-nzou mingh sau naaic kuaaiv-nzou nziaauc. Mingh gau se dauh nqa'haav mv dauh naaiv zuqc ndaangc wuov dauh mborqv mun wuov, mborqv ninh mun wuov, ninh zuqc aengx mingh gau ninh caaiv mbatc piatv, gauh ninh nyei zaux njapv njiec ndau nyei la'bieiv-zorng la'bieiv-qangx naaic mingh, ndongc haaix tor tor mv duqv cuotv. Ninh nyei doic cingx daaih daaih taux daaih gan ninh longc ndiangx gorngx naaic, tengx ninh giuc ninh nyei la'bieiv nqoi mingh. Ninh cingx daaih zorqv duqv cuotv ninh nyei zaux daaih. Mv nzuqc siangx aqv, ninh yaac aengx fiev nzaangc ndau la'bieiv aqv. Ninh fiev jienv nzaangc ndau la'bieiv, ninh gorngv se, O, laengz zingh camv haic, yie nyei doic ih hnoi njoux duqv yie nyei maengc cuotv daaih nor. Ninh nyei doic cingx daaih naaic gaax ninh, Zoux haaix nyungc aqv? Yie mborqv meih mun, meih yaac fiev wuov ndau naaic sai-ziuh baengh. Zuov yie njoux meih, meih yaac aengx fiev nzaangc an jienv naaic la'bieiv-zorng, ngaengv nzaangc an jienv naaic bieiv-zorng nor. M'dauh doic naaic cingx daaih gorngv, Aeqv, zeiz nyei. Meih mborqv yie mun naaic se yie oix zuqc fiev an jienv ndau la'bieiv, an jienv ndau nyei sai-ziuh baengh. Seix zaangc mienh naaiv, ndau wuov mienh zoux zuqc mbuo mun, zoux zuqc mbuo kouv mv baac aeqv, mbuo mv dungx an heuc, mbuo mv dungx jangx lauh. Mbuo fiev an jienv naaic sai-ziuh baengh aeqv, a'deix ninh duih mbiungc liemh la'haaix, nziaaux buonc la'haaix, ninh ganh jiex nyei aqv. Norm ziangh hoc naaic mbuo mv jangx ninh aqv. A'deix mv lauh camv aeqv, mbuo la'kuqv nyei aqv. Mbuo mv an heuc, mbuo mv jangx heuc, mbuo mv kaav heuc mienh, mbuo mv butv ga'qiex mienh nor. Mienh njoux mbuo naaic se mbuo oix zuqc jangx longx mienh nyei en-zingh. Mienh njoux mbuo naaic se en-zingh hlo haic oc. Mbuo oix zuqc ngaengv nzaangc daaih an jienv wuov ndau la'bieiv. Mbuo jangx jienv yietc liuz nduoh doic mbuo mv haih la'kuqv. Haaix norm ziangh hoc mienh buangh zuqc maaih ndortv naanc maaih ga'naanh, mbuo oix zuqc hiuv duqv aengx haih tengx mienh, oix zuqc hiuv duqv haih njoux mienh, zieqc mienh nyei en-zingh aeqv nor. 16 mv diuh naaiv gorngv taux maaih dauh ong zueiz jienv huaav suangx hlen naaic, zueiz jienv naaic nziaauc, hnamv seix zaangc, hnamv baengh orn njien-youh nyei jauv. Ninh oix fiou fim hoc, ninh yaac mv zoux doqc zoux cunh mienh. Saeng-kuv gaengh gueiv nyungc horngh naaic ninh yaac mv zoux cunh. Ninh ziangx fiou fim longc suotc zingh suotc leiz nyei jauv. Ninh zueiz jienv naaic yiem gau naaic hnamv gau, muangx haiz maengx suang nyei wuom naaic mbui, muangx haiz maaih norm gaeng yiem naaic mba'ndornc mba'ndornc nyei yiem ndau wuom mbui. M'dauh ong guinh mingh mangc aeqv, o, buatc maaih norm gaeng nqimh ndortv njiec naaic wuom mingh. Ninh cingx daaih sung buoz mingh puangv norm gaeng nqimh naaiv cuotv, njoux norm gaeng nqimh naaiv cuotv ga'nyiec. Njoux duqv norm gaeng nqimh cuotv daaih aqv, gaeng nqimh yaac zorqv ninh nyei buoz ngaatc om nyei. Ngaatc ninh nyei buoz ndongc haaix nyei mun. Liuz aeqv, ninh zorqv norm gaeng nqimh an jienv naaic suangx hlen, ninh aengx zueiz jienv naaic, aengx zueiz jienv naaic hitv kuonx. Zoux gau aengx mv lauh camv aengx haiz ndau wuom aengx mbui hnangv ndaangc wuov nor. Aengx guinh mingh mangc daaih buatc ziangh ziangx wuov norm gaeng nqimh hnangv. Ninh aengx sung buoz mingh puangv norm gaeng nqimh cuotv. Gaeng nqimh aengx ngaatc da'nyeic siangx ninh nyei buoz, ngaatc gau mbu'ndoqv om nzengc nyei loh. Ninh daaih laanh liv hnangv, ninh zorqv norm gaeng nqimh an jienv naaic suangx hlen. Ninh yaac aengx zueiz jienv naaic aqv, zueiz jienv naaic hitv aqv. Zoux gau mv lauh camv yaac aengx haiz norm gaeng nqimh aengx maengx daaih hnangv ndaangc wuov nor mbui. Ninh yaac aengx sung buoz mingh puangv daaih faam siangx. Gaeng nqimh cuotv daaih nor deix ngaatc ninh nyei buoz ngaatc gau mbu'ndoqv om mbu'zangv om nzengc nyei aqv. Mv baac ninh daaih nor ngaih jienv laanh liv hnangv, dorh norm gaeng nqimh naaic cuotv naaic suangx hlen daaih an jienv. M'hitv naaic maaih dauh mienh mborqv mbiauz jiex ndau suang. M'dauh mienh buatc m'dauh ong zueiz jienv naaic. M'norm ziangh hoc naaic norm gaeng nqimh aengx ndortv naaic suang nyei. M'dauh mienh naaic gaax m'dauh ong wuov naaic, Meih njoux gaeng nqimh aeqv, bun gaeng nqimh ngaatc meih nyei buoz om nzengc. Meih mv haiz mun fai se, meih mv hiuv fai se nor. Dauh ong gorngv, Hiuv nyei maah, norm gaeng nqimh naaic, yie njoux buov siangx ninh, ninh yaac ngaatc buov siangx nyei buoz, ngaatc gau nyei buoz-ndoqv om nzengc nyei loh nor. Dauh mienh gorngv, Wuov meih fungc bun ninh ngaatc hnangv nor? Dauh ong gorngv, Aav, ninh ngaatc yie se daaih sueih bitc ninh nyei hnyouv hnangv. Maaih yie njoux ninh naaic, yie nyei hnyouv longx, yie daaih longc nyei hnyouv longx njoux ninh hnangv. Ninh ngaatc yie se laanh liv mv ngaatc. Da'faanh yie nyei hnyouv longx njoux duqv ninh daaih duqv nyei aqv nor. M'dauh mienh buatc m'dauh norm gaeng nqimh naaic ndortv njiec da'feix siangx. Dauh mienh cingx daaih zorqv duqv nquaah ndiangx daaih cunh bun m'dauh ong. M'dauh ong dorh nquaah ndiangx naaic mingh bun norm gaeng nqimh naaic nyau jienv cingx daaih dorh duqv cuotv ga'nyiec suangx hlen daaih. Dauh mienh gorngv mbuox m'dauh ong, Meih gorngv korv-lienh gaeng, meih njoux gaeng, mv baac meih oix zuqc hiuv duqv korv-lienh deix meih ganh maah nor. Gorngv mbuox m'dauh ong hnangv naaic. Mv diuh gouv naaiv se ninh gorngv taux seix zaangc mienh naaiv mbuo korv-lienh mienh, mbuo tengx mienh, mbuo njoux mienh mv baac aeqv, mbuo mv dungx bun mienh zoux cunh mbuo. Mbuo oix zuqc hiuv duqv korv-lienh deix mbuo ganh, oix zuqc hiuv duqv goux mbuo ganh ndaangc, goux longx mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei nza'hmien naaiv. Mv dungx gorngv se laaix mbuo mingh njoux mienh aeqv, gauh waaiv mbuo ganh, gauh hoic mbuo ganh naaic mbuo huaam mv zuqc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv ganh korv-lienh ganh nor. Mv deix gouv naaiv yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz tengx jienv muangx gouv. Mbuo dauh dauh yiem longx baengh orn.